Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pare, apay kabuteng mo ayan ni Marito yan. Nagkunaking kakabuteng ko, pare. Kabuteng mo tupay. Siyak, ti kabuteng na. Aya? Siyak ang nakaturturid na tao, kabuteng na, ti asawa na. Pakpakawan mo ta. Sana mapasamak na ita kanyak, pare. Badong! Ay sus, Nituyang ko, pare. payapayan na kamay. Ay, maparakon, pare. Delikado. Na! Ay, pinayapayan dala eh. May matititaray na. Ay, unay kat ni kabadungan aya. Uray la nagtartaray anagawid. Ay, kabuteng na ni Marituyang. Ibaon naman nun ani kabadong nga aglaba kas kada aglinays. Ay, kaasimot ani pari badong no kasta. Nimot Marituyang. Umay dito tersinak ang makichischismis lang. Ay, kas laba baunan na ni badong na. Kasta nga rod ti style ni Marituyang. Imbagan ka, Mare. Tadi mo aramidan day takan ni Kapitan. Ay, saan, Mare? Saan nga under ni Inteng? Kat no saan apulos nga agtrabaho ija balay. Ay, kasta aya. Wen. No sumangpet nga agapo ija barangay hall. Agid idnalatan. Riingak tulangan inton mangan. Kasta, ti aramid na. Nagbayag kamutan nga agawid. Ay, orela nagtartarayak ang nagawid. Ibagam ki identikasta. Itay-pay nga agur-uray dagiti inawam ijay lababaw. Kunak man no naginaw kan. Sakti baon mo nga ginaw? Ay, saan to yan? Ibabaon kaya, mate. Ala, inka nga ro taginawad. Apay, ado aya, ginawak. Na, inawam amin na kaldiraw. Ay, ore dagiti kaugoging akaldiraw. Ay, katuan na. Ninayunan pa'y kumaa. Aglinis ka pa'y dito'y balay, kalpasan ti panaginaw mo. Anya pa'y, adapay ka di ipatrabahong kanyak. Ibagam, talipas ang amin ay. Angay, makitkitam ka din ni Tata ba daw? Ewan, aglablaba man eh. Ay, nagado tilalabaan na. No nakitak itay nga gwalwales. Ita aglablaba man eh. Kaasimot ni Tata ba daw? Masyanak kenkwana. Asino kumatisan ang maasyan. Iti aramiden kan kuana ni Marituyang. No mga sawa, diya kaya agbalin nga andar. Ay una, di mo itulok. Awan ti under iti pamilya tayaw. Angay, ay ayaban na ka ni Antibana. Nakatugawa kaya banak. Igam na matay balunod na. Anya, sige, panawan ka. Apay manin nga enwar mo ti balunat mo. Nabayag nga men, adyak na us-usar. Ha? Panganan mo mga. Ingka gumatan. Ayan di kwarogan. Saan mon aberukan ni Kwarog? Na, Pimanaw lang arudan. iso ko mati ibaon ka agumata. Sika ti ibabaon ko. Ah. Agibaon kakit din iti sabale. Kwa, anya nga ti gatangag. Suka, kansoy. Day talaga yam. Adtoy ti igatang mo. Naglata. Suikan suka. Darasam tanay. Agluto akon iti sidaay. Lapsan ka pa dito ibalayo aparay. Day, so di no ti papanang pare. Di kan dumanamag ta ang mga numalipatak ti gatangag. Ay, at damdabaga lang mo ta. Inak gumatang. Kasta ya. Nung makita man ni tuyang ko pare, pagawid naman. Sumanao. Malipatak san ti gatangag. Bilbilinan ka lang mo pare. Ibagam, kinituyang ka, nga agawin. Ay nangag ko. Apay tulong Ay, saan mo ta? Panawan ka nga ro din. Tani, nagaduti ibagbagam. Anyaya tigatangan pare. Ay awan. Disturbo ka. Nay, papanamang Kyle. Nataagdamag ka man. Ha? Apay akas lang makaungot ka. Damdamagak lang met no sa dino ti papanam. Ay saan kan nga agdamag-damag kanyak tada pang panunutot agatagad. Kasta ya.
Ay, kaya't mo titinapay ang kay. Na, kana ko na. Kay, agtugaw ka pa'y atag, merinda ta. Ay, sige man. Nagswerte ako. Oh, Mayat. at titinapay mo. At yung mati soft drinks mo. Ay, sus, mayat. Ada palaman na. Ayos ito. Angkay, Ay na, nabsuga ka. saan ka di ako namitay nga da papanam? Isuman. Ingka nga raw na di papanam. Nakman gumatang. Imbaw na ka ni antibanang. Win. Ay, inakon. Anya nga tigatangam. Ha? Wala ka, nalipatam tigatangam. Apay ngay adyak matag malagay. Ay. Dakasan. Ay, agawit ka kanon maray. Wen, kapitan, talagang agawid akaw. Imbilin ni pare badong apagawidan ka. Sika nga'y kapitan, sa dino ti papanam. Inak gumatang. Aya, sige kapitan, tagawid mo tayo. Nalpas nga tan ni badong ko amin nga ipapaaramid ko kenkwana. Di ka pa'y umisem, Mike. Idinto tanalpas ko maamin na ngayon paramid mo kanyak. Aguray ka, kita at dagiti impaaramid ko kenka. Nunalpas mo amin. Diskumpiyado kan to mga main. Nakalinis kan, check. Nakalabakan, check. Talpas ko aminain. Anya nalpas mo amin. Kitwin, Mike. Nakaluto kan? Siyak pa'y tiaglutaw. Apay, di mo kaya tiaglutaw ah? Imbaga kaya ajak kayat. Nikas ka manin ako nakon. Ala, agluto kan. Darasam. Katsika nga, anya ngay taramidam. Ay katagtugaw ah. Agbuya kiti tibay. Apay, ada reklamaw. Ay, awan. Sana nga agreklamaw. Ala, agtugaw kan. Kinagbuya kan, ititibay. Itun makaluto ak, ayabang gantaw. Kapitan, apay ngay amulmulagatan nakmutlatan. Damdamagak, no anya tigatagam. Gumatang nga kaya. Anya ngay ti umay mo aramidan dito tersina? No saan ka agumatang? Kwa, no umayak gumatang. Anya nga tigatang. Sikaman, kapitan. Isungarot ti pampanunutan. Nalipatam tigatangam. Ada imbaga ni Banang. Jak ba amon? Lagi pam, no anya dayta. Ay, ambukon! Malagip maun. Mantika! Mantika, tigatangan. Sigurado ka, amantika, ti umay mo gatangan, kapitan. Sure! Sigurado ak. Mano, amantika, ti gatangam, kapitan. Ay, ada akong dungaw. Nagbayag ka! Anya nagbayag asasawap ko no nagpartakak to pa'y agi matang. Ayan nga rod, ti ginatang mo. Ito, supot pa'y ni kagawat ko nagtapno saan ama mo. Ito, Na, anya na ito'y? kita mantika. Mantika kaya ti impagatang ko. Ewan man. Saan amantika ti impagatang ko? Ay, mantika. Siyak pa'y tisurwam. Soy kun suka ti impagatang ko. Ha! Inulit ko pa nga imbagakan ka. Apay analipatab ngay. Kunak man no mantika. Ay, kasanuak ngay ang makaluto iti si daan. Kan apay ngamin ang nagbayag ka anapan gimatang. Ay, basol ni pare badong ta dinistorbo na. Nagado ti dinamdamag na. Ay, agpabasol ka pa'y laang. En basol pa'y ni Kwarong. Ta inayaban na ngagmeriendan. Ala, pabasulam aminan a tao. Wala. Basol da, ta nalipatak tigatangag. Ay na, inteng. Ay, balunatan kan saan. Ay. Sana. Wala, tapno malagip munto, inton maminsan tigatangan. Ay, aglisiak. Ay, delikado. Siyak lang arudan din naglinis kas kada naglaba. Naginawag pa'y. Ita, siyak pa'y tagluta. Ay, kaasi kamat, kabadong. Ita, siyak pa'y tigumatang iti Ricardo ken bagas, marek. Kat nituyang mo ngamin ngay. Nagsadot. Kagapgap po na dito tersinam.
Nagtugaw adagos, ken nagbuyay titibay. Anya ngay arikado nga ron tigatangam. Adda na panunod ko, mare. Anya dayta? Adya nga tanong arak lang ay, tigatangay. Arak! Why? Saanan arikadaw? Isunto mo lang, ngaungit ni tuyang ka. So, bayang mamay, abirukin na. Siga, tibakam mo. Papa ng paray. Ay, kwa, intarayak ni Banat, layat-layatan nak iti balunan. Nya, apay na sakit ti mabalunit paray. Pinanawak iti balay ang agong unget. Mintangarod ag inuman paray. Ah! Adarak ag inatang ka. Ay sus, may mayat Yak pa'y magkata gaway. Tapaon-apaon ni tuyang ka. Intagarudan. Si kaman lang ti ibaon ko, kwarog. Ay, katuwa na, antay. Ingkaman birukan ni uncle mo. Tapay, antay. Pimanaw itay. Dandani akon makaluto. Kaya't masaway, mangantayaw, nantay. Wun ngam awan nga rod ni uncle mo. Nantay, mapan ko biro ka, intanay. Mabisi na kaon. Awan timang mangan no awan ni uncle mo. Nantay, iawit ko niyang ka. Urayat matlaang ang jay maluto akanan mekin ni badong ka. Awan mat gayam nga aglot-lutaw. Kano imay gimatang dito tersinak iti arak. Anya, arak? Apay nga arak? Ricardo ko matigatangan na. Ngam, baon ka kano nga min abaon. Isu nga arak laangan ti ginatang na. Napanan na naginuman ngay. Nakita ka nagkuyog da kan ni Kapitan. No kasta, nagkuyog damanan. Ingka kitaan ata nagpaabagatan damot. Makita day jay abadong. Di ka kadi agong unget, Mare. Isukat amas pinili ni Kabado nga aginom. Tanaunget ka kano nga main. Malaksid analaing kapay nga agibaon. Net ko na kwarog. Nagawid ka kanaon ko na ni antibanang tamangantayawn. Bautin nak to pete, balunak na. Saan ka numay? Paray, saan mapatpatsin ni Kwaraw? Siyak tupay. Jakon kaya ti agaway. Sigurado ka. Jak kayatan nga awitan ni tuyang ko, paray. Nanggag mo. Ay, kwa. Marituyang, iyawid mo, di pare ba daw? Tuyang? Ayan ni tuyang ka. Present! Adaak dito'y likodam. Oh, ha? At tumahati ka. Hmm. Tinakamat ko lang tinagan mo. Adakan adagaws. Ay nagmayatay. Anak aramida mo nga paray. Agawid tan ba daw? Tasya akong tiyagtrabaho ijay balay. Si kamot itan, timapan ijay bangkan. Ay, nanatoyang! Tulungam ni Tata Badong. Tapno saan nga agpasugnon. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Vici Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, makapakatawa. Ay. Yan niya, Mare. Iba Ay. Nagkatawa kami mo't ka ni Marikwan. Makapakatawa nga raw. Ay, bay amon Maribanag. No kayat na nga agkatawa nga agmaymaysa.
Istorya mo't akada kami no anya tikat katawaam. Diya nga rod kayat nga istoryain. Sige, ang katawa ka lang di tangag may sa. Ag-istorya kami kani Maribanang. Sige, Maribanang, ag-istorya ka man mo't iti makapakatawa. Kastoy na. Ay, kasanungay ang makaistorya ak, Marikwanang. Rugyak pa lang ti agsaong ang agkat katawan ni Maritulang. Ay, sabay pigsaan namot ngarod, ay, makatitilang. Ay, marurudak iti dayjay atuyang. An naman ang tiinaramid na kan ka, tamarurod ka. Ay, awan mo't kit di ngam kumanatawa nga men. Di mo pa'y kayak naragsak. Di namot nga rod ibaga no anya tikat katawaan na. Ada siguro secret na. Ay, pinanawak ijay tersena ni Marikwa nang agkat katawa. Ay, maumak at talaga. Gusto na, Maritulang. Katawa ka mula katawan. Na, Ay, nay, ayan nan ngay ni Maribanang. di mo nadlaw, apimanaw. Pimanawan? Katawa kan tumot nga may nakatawa. Ay, anya ti orasan maray. Maluman oras ti panagluluto itan. Ay, malamgaya man. Di mo nadlaw ti oras. Agawidak nga rudin maray. Ag subli at tumanang ninton biga. Apay kumangag subli ka. Ay, kat kasi tisigod Noo may kala ang agkatawa diti Tersina. Uray saan kan nga agsubsublay. Kumaking ka nga, gawid ka da, gusto may kaagluto. Kag nagawidak mo na dagaws. Mano nga oras ka na panakin, inistorya ka dagiti ko kumarem. Nakiin in istorya, kaya mo napana lang nagkatkatawa. Anya? Ha? Ayun na yan. Kasta unay ti apal kanya dagiti ko kumaray. Damag daadabag noan niya ti katkatawa. Ay kahit ore asino mo talagang agdamag da, no niya tikat katawaam. Diyak imbagbaga, aging gaan narurod na kanya. Anya ay ang amin tikat katawaam. May saka mo, kaya't mo matamamuan. Ibagamon, niya Ah. tikat katawaam. Masapul ay ang adarason na. Basta agkatawa ka lang. Tapno ibaga dagiti tattao nga adote kwartam. Ay, wala niya. Lumabas nga ta ni pare inting dito'y balay, inton madamdama. Tapay. Ay kat pasikatak Tapno ibagana nga ti kwartak. Pare, nakabulsa mo dagita imam. Lamad-madlaw mo. Kahit limabas ka gayam dito'y balay. Dapat ka di sa bali ang mabalin na pagnaan nga agawin. Hindi po dita barangay. Nuusan dito'y arubayan niya. Sa bagay magkidi Apay akilat na nagkatawa ka. Ay, kasta ang amin no ti kwartak paray. Ay, ibagmanta ti kwartam. Ha? Ay, lapsan ka nga rin din tagawin akon. Urayan na kon ni Banang. Adanti honorarium ko. Ha? Kasanungay ayan anay dayto inyawat mo nga honoraryum mo inteng. Nagbasit mag. Saan ka nga reklamo? At least adda ngam ti awat. Nagrigat lakit din ti kastoy. Ikanak to iti pagmerienda. Masapul pay la ayang agmerienda ka. Una. Ay, isupay manen amaksay dito honoraryum mo. Narigat mo, no mabisi na na. Umay ka manen agkatakatawa dito Tersinak, maray. Apay, dakars. Bawalan ti umay agkatawa ditay. Saan mo't kit day? Imbag ko ba no ibagam no anya tikat katawaam? Ay nakastuyak lang maray no adote kwartak. Aya. Jak malapdan ti agkatawa. Ay katun, talaga. No ado ti kwartam, talaga naragsak ka. Oh, naawata mo maray. Ay, wan, maray. Maawata ka. Jakmat nga rod makakatawa akaskan ka, taawan mat nga rod makukwarta.
Isogayam akatawa ni Marituyang. Taado ti kwartana. Ay, kastagayam. Mas daawak laang ano nangalaan na matiti kwartana. Kat ado siguro at tinaglakwan da iti lako da nateng. Saan damat nga agmulmula? Ay, agkatawa. Ken naragsak ak kumamot mare. Anggam nagbasit matiin yawat ni inting nga honorarium na. Isukat day tapay ti pagladladingitak maray. Ta saan damat langan nga ipangpangato ti honorarium ni nga opisyal. Iso nga i-budget ko anaimbag to'y kwarta nga inyawat ni inteng. Tanay, nagadumat a paggastusan. Nagpudot laki din ay ti panawon ita pare. Iso nga ron nga imayak nagtugaw dito'y sirok ti mangga, tapris ko dita. Ay, Na, dahil sa mo diyag lalako ita ice cream pare. isumit. Ay kitaya ba ba? Gumatang ka? Ay, di na lakayat mo nga libre mo tayo. Una. Talaga yan. Basta, si Kapitan. Ala, ayan ba? Ay, Naibos man pare, di ice cream mo. itay pa. Uray siya pare. Nagbit mo ta maibos ta ice cream. Ay, nagawid ka nga ro din. Papagawidin na nga. Aldawan. Ay, una niya. Mapanggugayang bilangan di kwarta ka di balay may. Tagkatawa pa. Nagangay ta do ti kwarta na pare. Lang rod. Yung kabilangan ti kwartam. Kung na nga do ti kwarta na, isumutad pa ilibre. Dos nga asin, piso a mantika. Apay dagita, maray. Iso nga rod ti gatangek, maray. Awanan ti dos kan piso a magatang ita. Ay, awanan? Na, kitaang. Agkat katawa man ni Marituyang. Siya kadetikat katawa Marituyang. Kay, asino kumapay ngay? Nangagaw! Unay mo't day tados kas kada pisaw. Yan anay ko nga rod daytoy honorarium ni Inteng. Di mula tultuladan ni Marituyang anagado ti kwartana, iso akanayon anaragsak. Ay, pudno marikwanan! Pudno launay! Agmerienda akman langan, tamabisinak. Ay, ilibre nakman mamaray. Na, si kapay mat nga ano ti kwartana ti agpailibre kanyak. Sige bad, Maribanang. Ilibre mo ni Marituyang. Wen man laangan. Ay, Sige ay Mare, ibagam kan ni Marikwanang no anya ti kayat mo ameriendaan. Tasyakon ti mang bayad. Mas taawak kan ni Marituyang. Apay manin. Kuna nang ado ti kwartana. Ngam isumat ti agpalibre. Ay, agpadadakan ni pari ba daw? Ah, inlibre mat ni pari badaw? Katwan. Na, payan dagi jay nga agasawa. Ay, amon. Talaga kasta dagiti ado ti kwartana. Ay, pudnon sa asaan da akayat ti aggastos. Saan ka ako manatawa, Mare? Tamo ko nga do ti kwartam. ay kitag katawa klata, amaray. Naragsakan gayam. Ay, saan mo nga ipalastog nga do ti kwartam ta delikado. Apaya delikadaw. Nung ay hold upan da kayo kanibadong mau. Ayan da ngay dagita a hold up al. Naa, kasla birbiro kempay no sa dino ti ayanda. Ay katbay nga umay da kami hold upon maray. Ay, Naa. Adamot ni kumparim abadong di tarwar. Daketag parang. Agpailibrin tumanin. Si kapaymat nga awan mako kwarta na ti pagpalibrian na. Mas daawak ah. Ay, nalaing dan sa laang mat asumao. Sumot ni paglaingan da. Tinakabutbuteng. Amangan numasiiman idadagiti agkaiwara ahol daper. Uwan ah. Ay palagi pamday dya akumparim, inteng. Ibagam asaan daunay nga agpalpalastog.
Makamuda iti biyag da. Apay nga ibagam ti kasta, kat sikat ti kapitan. Ay, huwag gaya man niya. Ala, ing kakasaritan ni kumparim Abadong, taad da ijeruar. Paray, Nagkita tamanan, paray. huwag man. Agilibre ka mutin ang arod, paray. Yak kayat, ada ibagakan ka. So adenggam. Nya day tangay. Di man ipalpalastog ka ni Marituyan ti ado nga kwartaya. Ay, saan mi nga ipalpalas to ga? Katawa kami lang, may kinituyan ka. Di ka katakatawa. Ha? Anya, kakidin, pare. Lapdam nga rod, no kaya't may katawa. Baka mo kayo. Kita da ka Badong kan marituyang, maray. Day, itaman pa'y ang nagkuyog da kita adwa. Naka-holding hands dapay. Naglugan damot iti tricycle. Mapananda nga ta. Mapandamot siguro ag date Wen siguro Da kayo nga'y mat ka ni Kapitan. Kaano kayo nga ag date? Inton maala na siguro, jay bonus na. Ang mabayag pa'y samat. Mabayag. Manupay abulan ti urayan. Ay, awan latang arun ati makukwarta da tao. Imbag pa'y da pari Badong kan marituyang. Taadulat ta ti kwartada. Apay, di mo nadlaw ay ako man natawa da magmagna. Kaya't naasawan, adu ti kwartada. Naragsak at talaga ti tao. No adaw ti kwartana. Day, apay nga, itasimbardang da ito tricycle. Aywan. Sapay dito'y pa'y matawan ti matata o tinangisardangan da ito'y barbasan a driver. Ay, apay nga insardang mo da ito tricycle. Ijay ilay, ti kunami apapanan may. Hold up da ito'y. Ha? Ay, sus. Hold up! Apay nga hold upon na kami. Nadugayam ti kwartayo. Kung nadalaang dayjay, namati ka matang. Ala, iruwaryo ti ado a kwartayo. Ay, awan nga raw. Ipapilit mo kiday. Kaya dyo ti matay. Ay, badaong, Ha? iturong nandi paltog na kanata. Ay, gamati kami. Paltog-paltog lang day ta. Plastic. Anya ba lang ti aramidan nyo? Iruwaryo ti kwartayo. Ay, uray kapkapan na kamay. Igatang milaang itibog goong da ito'y kwartak. Nalastog kami laang. Iso nga ibagbagami nga ado ti kwarta, may. Sige. Paltugan na kami. Danumot lang. Tibala na day ta paltog mo. Nita. Uray paltugan na kamay. Awan ti maalam akwarta ka na kamay. Umay miman i-report yan na pasama ka na kami dito sa salugan, pare. Anyat napasama ka da kayo. Inuldap na kami. Hinuldap da kayo. Ay, kunakon kayo. Di kayo nga min agan-anan. Binagaan kayo. Ikat katawa milaan mo akin ituyang ka. Tapos ibagayaw nga doon ti kwarta may pare. Ang kinapudno na. Awan ti makukwarta may. Ay, day tati maala ti para mag-ataaw. Ay, agpasimple kayo. Ura ado ti kwartayo. Kasano tayo ngay amatiliw di hold upar. Apay mabigbig mo. Ay, basta parbasan pare. Isaw, di hulda pa. Paglakit din ta saan nakabarbasan. Apay nga katawa ka, maray. Kunak, gumatangak. Naglag ka, hiday. Amumot siguro, ti kaya't asawan day ta, pa nagkatawak, maray. Kwarta, kaya't nasawan, ado, ti kwartak ita. Saan ka unay, maray? Amangan no isaruno na kamujay hold upper abarbasan. Ay, talaga nga da, maray. Wen, iso nga uray ado ti kwartam. Saan mo nga ipadlaw? Pasimpli ka laeng. Alam, lakwan na kiday. Ay na to yan. Adaman kan awan kwartam, nasaysaya at adi mo ipadlaw. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sawalipay aparang.
Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para itiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maritoyang, Romuar Kaditan, awanen di agsingsingir. Sigurado ka, Maray? Wen, di mo ayan nangang di motor na pimanaw. Ay, nasaya at matngarap no pimanawag. Namin anon nga agsubli-subli day tang agsingsingir kan kamaray. Mano aya ti utang mo kan kwa na? Ay, jak man amo di tang agsingsing. Tanagkagat nga umay agsingit. Bayadam nga minen atak no saan nakasublia-sublian. Eh, ni ba dong kaw ti akin basaw? Di nakikan iti pagbayad kaw. Kahit agdanayon mo latang arudan nga ilimlimangan ti utang maw. Karni ti baboy, gumatang kayo. Mabalin ti utang! Ay, ipapautang kumit at talaga dagitoy. Maray, umutang ka manan. Nalaingak mo't nga agbayad. Na, Aw, umutang ak iti 2 kilaw. Ay, 2 kilo nga? Areglado na natuyang. Adda si daentan ba daw? Nay, nangalamit ti dayta. Karni may na nakasubat. Inutang ko ah. Manay, amin mutlangan, utangan. Isugayam ti uso ita. Kahit ada pagbayad mo, no may nakasingiray. Ay na, saan mo pailaan ka di a problema ang di pagbayad? Tinapatay na imas ti si daenta ita. Mala, mangaron kan taagluto akaw. Karni ti baboy, ipapautang ko. Agala kayon. Manang, ay ipapautang na kano. Ay, awan pagbayad ko iti dayta. Ay na, agala kayo kit din kapitana. Ay saan? Utang daytoy. Ay kapitan, manuway a kilo ti alaan niyo. Saan ba't akayat ni Banang? Narigat ti agbayad. Iso nga anusan men ti agsidalatan iti papaya. Ha? Ay, masangit ba't na asidain? Ay, sige, ingka agisursur ijay sa balay. Tadyak kayat ti umutag. Ay, jakla kayat ti utang nga utang, Mare. oray siyak maray, jakmat kaya ti adda utang na. Ni Mari Tuyang, nagbig sa ti pakinakam na nga umutang. Bilibak man kan kwa na, nagado ti utang na. Angem, ado mati agsingir kan kuana. Katuan, Ay, sana bali, Mare. Tanalaing mat nga aglemeng ako nam. wan maray, day ta ti paglaingan na. Ay, saan nga ta mabambanog nga aglemlemeng? Ay na ba daw, ipadas mo man da ito'y t-shirt. Nangalaman dagitan. Inutang ko ah. Manay, Kahit anya nga ay 1 month to payment. ay na, nagaduntot utang maya. Ipadas mo kit daig. Reklamo kala reklamo. Si kalangaro din ti alaak. Kit pangalam nga ti pagbayad mo iti dayta. Imbagak ay abayadak. Ha? Ilim mga tulatan no umay daag singer. Ano niya? Waraw, adda ka di madlaw, ma. Makatudtudong na saan. Sana dayta panaway, di na kamatay. Hoy! Kabarbaro day ta t-shirt mo Nasayaan mo, tanadlaw mo. Bagay kumudlaan ka day. Bagay mo. At adda ating maraki ka. Kahit asino nga, tinatartaraki ka na kamay, kanyang kalmaw. Sika ata ba daw? Takabarbaro day ta t-shirt mo. Ay, katuwa na.
Nadigdigos ko pa ya. Day tapay ti maysa. Ni Uncle Kaw, saan ngagdigdigaws? Kinawan baro abado na. Ay, sa dino nga tinanggatangam iti day ta t-shirt mao. Inutang ni Nanam Atuyang. Ha? Nagutangan na. Tamapanak mamit umutang. Angkangil, mapanta mamit umutang iti bado ta. Amo kuno sa dino ti pagututangan ni Nana Tuyang. Sa di na. Ay, bagaman. No kaya't mao, mapantay jay. Sa dino, ti papanan nyo. Nangagnatan ni Antay. Ay, di talangan tay. Nangag ko, amapan kayo umutan. Ay, saan? Nagdaaya tungtungan mi akastakin ni Kwarong. Ay, awanan tay. Ah. Awan ti kasta tungtungan may. Ay, saan kayo amapan umututang? Naa, Di yu tultuladan ni Kumari Tuyang ang nagano ti utang na. Tanarigat ti agbayad. Badong! Ay, nagtagsi nun, aya. Anyaya ti... ha? Anya day ta? Ay, andan pagbuyaan ta. Nangalam iti day ta tibay. Inutang ko installment. Pit pangalam nga iti pagbayad mo iti day ta. Makamuditan. Alaan, tulungan na kun amang bagkat tayo nagta. Tagbuya taman. Nakitam ja impagkat da Marituyang kan kabadong nga inyo nag-ijebalay da. Nakitak indis sa agdaman ipod ijay lugan. Ti bigayam day jay. No kasta. Addan TV da Marituyang. Ay, nabayagan nga arapaap ko ti makagatang ko maititibay. Ngam, awan matigatang ko. Ay na, no siyak. Anu saklatan jay daan a radyok, Mare. Iso ti pagdagdanggak iti drama. Nangalaan ngay nga ta ni Marituyang iti gatang na iti day ja atibay. Ay kat damagam akan kwa na. Ay na, makapakatawa talaga. Ay, unay mo day ta pa nagkatawa mong Tuyang. Kay, makapakatawa gayam. Sana makapakatawa day to'y bubuyahin ta. Drama day to'y. Ay, kunak man no makapakatawa. Dimla mawata day. Drama day to'y. Kay, bay anak ka nila katawa. Kaya't ko nga ron katawa. Adang tuktok tao. Nanatuyang! Siya ka day toy! Ha? Ay sos, di nakautangak iti karni ti baboy. Umayak at singir! Umay kano ang singir ba daw? Kita pa ating madal karay. Kat, mapanak aglam mga ibagam nga awanak. Aglamang ka man ay. Nanatuyang! Ay, pagulbudin nakmanin ako na akon. Umayain! Ni Nanatuyang ngay! Awan! Rimwar! Ay! Anya nga oras nga agsubli! Ay, mabayag pa yung agsublay. Diyak amaw, nun niya nga oras. Ay na! Kasanungatan ang masingir ko di utang na. Sapay Jodit na ita! Mare, inmay ka di dita balayaw, di nagpautang kan ka iti karni ti babaw. Mas daawak nga ron, Maray. No kasanuan na amuan na ti balay may. Intudok tay may gayam nagdamag kanya. Si kakiti mo. Nagadunga itudom, jay pa'y balay may. Kat, nagbayad ka? Panggapwak ngay ngagbayad. Naa, saan ka manin ngagbayad? Ilang mga manin bay ama uma nga umay agsingay. Aray, adda ka di madlaw, maw. madlaw ko nga abayan na. Oh, Ay, talagang awan madlaw mo, paray. ay, awan nga ron. Ay, Ay, anay! Apay nga binagdekam ti sakak. dim gayam madlaw abaro ti sapatos ko, Kaimbagam ko ba? Di mo bandekan ti sakak. Kahit bagay ko mo lang dito sapatos ko, paray. Bagay mo. Nagsakit ti binagdekam. Utang na ito'y paray. Ay, utang ipanakal mo pa. Nituyang kaw timutang. Kita ba? Jay TV may utang. Dagito'y baro abadok, utang. Nuwag sida kami tinaibas. Utang lata.
Nalaing ni tuyang ko nga umutang kay. Wan nga raw. Ang nalaing Mike, naglamay. Ay, makapasangit mo ta talaga na ito'y boy-boyaon tabadang. Ay, unay kamit ng tuyang. Talaga, di mo mauawatan, di buy-buyain tanya. Anyasan, oray man English, naglawag ang maawatan. Sana makapasangit at buy-buyain ta. Comedy na ito'y. Ah, komedi aya. Isa, Mike. Komedi gayam. Ay, nanatoyang, umayak man nagsingir. Yan nakautangam. Ay, ilamang nakbatong, darasam. Paglimang ka manay, Ilamang nakunaak, darasam, agdamang kapailaang. ibaga kong king ka, ha? Awan ka naw, nituyang ka, Ay bakla. na, amok nga da dito ni nanatoyang, ilamlamang mulaang. Di mo ayan ang ngagyan baga. Ay, sana mabalinda itoy. No saan pa lang agbayad ni nanatoyang, ireklamo kay di barangay hall. Ay iso at ipangibagam, itidayta. Apay, di na kaya't at talaga ti agbayad. Awan nga rod ditoy. Ay, ireklamo ko. Nagpayagan ti utang na. Ay na, Maray. Kapampanaw manan, jay nagutagap iti karne iti babaw. Ay amok amaray. Inlam mga manan. Siyak pa'y tekonam. Talaga analaing kang aglembang anya. Nalakalaang matyaglumang tatultulungan nak ni Badungkaw. Ay, iso matlagayam. Nay, ada sumungad ang nalabaga ang motor, Maray. Ha? Ay sos, iso day tadya agsingir kanyak. Ay naskan nga aglumangak. Nay, nagdirit sumat, Maray, jay motor. Ay wag. Ay, saan na si Mardeng dito'y tersinam? Papananangay nga ta. Ada siguro mapanasingiran dita abagatan. Sapay kumatasaanan adumagas dito'y tersinam. Tapno makapaginistorya tapay. Apay asinong dagiti nakapila ijirwar ko raw. Ireklamo da kano ni nanatoyang angkal. Ha? Amin dagita? Unang kail, Ay, nakautangan amin ni nanatoyang dagita. napakarami mo't daytan. Jay Bombay, nakautangan na iti 5-6. Jay Sumarsaruno kenkwana, nakautangan na iti Karnay. Jay Mut May Katlaw, nakautangan na iti Tibay. Jay May Kapat, nakautangan na iti Badbadaw. Ay, agasam nga dayta. Ilimlimangan na kano amin ida, numapandaag singir. Iso nga reklamo dan. Ay, pastra kami na. Kasaritak ida ama. Apay, papanamba daw. Kaya nakanungarod ang makasarita ni Parinteng. Ang mga noad na masabat mo ditang agsingir kanyak. Ibagam nga awanak, ha? Siyak mo't lang, ti para ulbod mon. Kagtanya ngay, agnom-numar kamot kadagiti utotangan. Wadain. Oray mababay na kaw, nitikastangan aramidaim. Ay na din tumo lang amin mauman dagitang agsingsingayr. Mauma akto pa yan ngaglamlamang. Hop! Hop! Nawatim sa insinyas ka. Hop! Apay nga min tayo sinsinyas mo pa ilang paray. Kabailang mo tiyag saw. Ibaga mo na. Mangagngarod ni Tuyang mo. Saan namang ngagparay? Kinuad na tultulan na ni Tuyang kaw. Aya! Iso nga uri pigsam, saan namang ngag? Ala, ipagamaw. May nagreklamo dagiti nakautangan na. Ha? Nagaduda. Ay, aduda. Ipabalod na kano ni Tuyang nundi agbayan. Apay ipalubos mo ang mabalod gapo iti utang. Ay, saan mo ta paray? Kagarot ka sa rita, tabayadan na ida. Wan paray, ibagak na itaking ko na. Tulungan kit ding agbayad ah. Ay, katuwid, ano dalaki di pagbayad ko paray? Sige nga! Badaw, mapanak injay tersina ni Marikwana nga. Si kapay lang tagbati dito'y balay. Nuad naman na nagsingir king kay Jay, kasanungay. Nanatoyang, umayak man nagsingir. Ay, badong, ilumang darasam. Ilang mga, bayadam kay den Jay utang mo, kababaeng. Nanatoyang! Way, numayag bayadain. Ala, ikabayadan ay. Ilumang nakunaknay.
Yung kabayadan na hintay kang katipagbayad mo. Lamang ka, lamang. Ay, nabayada mo di utang mo akarnay, maray. Wen amaray. Sana kung ngimutang tagungot ni badungkaw. Di nalabaga ang motor day tao. Umay na kan samat singiran. O, nakita na kan. Aglemeng kan ijay likod. Sana kung nga aglimang maray. Tagbayad akaw. Ay, adaya pagbayad mo. Inikanak ni badungkaw. Ang sa anak kung nga agutang pay. Ay kat nasaya at matno kasta, maray. Nga may narigat ikanayon nga aglemlemag. Ay na toyang. Saan adakas ti umutang? Ngamnas kan abayadam daytoy iti umno a panawan. Tapno agtalinaad ti respeto kan ka dagiti nakautangan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.